Oled vaadanud sadu tööpakkumisi, saatnud laiali kümneid CV-sid, kirjutanud motivatsioonikirju ja saanud nüüd kutse vestlusele. Suurepärane! Kui sinu töökogemus ja haridusteekond ettevõttele sobis, on suur samm juba astutud. Otsustavaks saab aga vestluse edukus. See, kuidas sa suhtled ja oskad oma positiivsed omadused parimal moel välja tuua. Kas sina oled olnud kandideerimisvestlusel ebakindel? Muretsenud, et ei tea, mida oodata? Millised küsimused lauale pannakse ja kuidas neile vastata? Või mõelnud ära ütlevat vastust saades, et oledki igavene teine ja sul ehk polegi enam tööturul kohta? Selliste mõtetega inimesi jõuab meieni igapäevaselt. Ja just seetõttu oleme loonud kõik võimalused, et võiksid end töövestlusel enesekindlamalt tunda. Kutsun sind meie karjäärikeskusesse videointerviu simulatsioonile. Nii saad end parimal moel ettevalmistada. Sinult küsitakse enam levinud intervju küsimusi ning vastused salvestatakse. Seejärel saad saata need endale e-postile, et saaksid seda ise või koos kaaslasega üle vaadata. Või mis veelgi parem, analüüsides salvestust koos karjäärispetsialistiga saad praktilisi soovitusi kandideerimisvestluseks ja teada tööandjate ootustest kandideerijatele. Näed ennast kõrvalt, saad lihvida enda vastuseid ja kehakeelt mõjusamaks. Kui soovid olla kandideerimisvestlusel tulemuslikum, sea sammud karjäärikeskusesse ja pane videosimulatsioon enda heaks tööle. Meie interviewbox ja karjäärispetsialist ootab sind.